pai a, mipil misiamte na na sam lo in ah, mizawng migenthei teng le bangci teng sam ei ta. Nga beng peuh teng na na sam le liai guai dah lo diang ei. Ei a cian lai teng maw, dah lo ding, hong pai chante na amau na tha na li ding. Ei zong a i mun a mual ah pan la ding hi hang ei. Tua ahih manin ah i Zogam le i Zomite pen a zun ding ei khangnote manin ah tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. Khangno tawh kisai tawm khat hong gen ning. Khangno cih pen a min zong ngaih bang zong lawh nuam ngiat. Khual khawng i zin ciang, nang hong zin zo lai maw, khawng kicelh bel, i thangpai pian maw kai ve. Zin zo lai maw kici ding a teek mahmah sa ta na maw ci dan khat a. I lungsim ah la, ei la kikhangno sak mahmah. I mit khawng bangin nungak hoih semsem, deih semsem ai ve. Ko kiangah papi khat in ah teek mahmah ta e. Pa Cin Gin Lian Kip a kici pen in ah, amah pen teek mahmah ta, napi in ah khuasung a mak leh dal za suan a thei tam mahmah ni bel kei. Tua i tanu pen kilim zep phalua kisa khuasung a vak a leh a kizepna teng tawh a papi a putek mit tawh hoih sal gawp hi bel cin. Elo, na mel hoih si e, na thu sak hi naw ci gawp hi. A lo mun nung heh lo mahmah i ciang a, a lu khawng peisan gawp nang putek phei phai cin ci tai sa dai ve. Amah zong in a tun cia lawmnu kia bang ciang ci leh. Ei la teek semsem, mi tate la hoih semsem sang pai buang i ci sang. Ei bia mi nong mu le pen teek semsem san a yang i mit na teek lo maw kai ve. Tuni in ah monu le mopa bang kituak ka sa mahmah. A khangno laitak uh zong in ah a melte zong hoih in ah a thate le a mel a sate uh a kipan ah hoih in zong kituak sa in ah zong ip la huai tuak ka sa a, nakpi takin ah Topa thupha ngah ka sa mahmah hi. Tua manin ah tuni in ah hih bang a, amau bang a nungak tangval lai a, kiteng kipi a i um theih laitak a kim khatkhatte pen khangno lai hi napi in ah khangno mel zong pia nawn lo. Sih ding la kih ta, hin ding la kih ta. Nisuah la mu ngei lo, nitum la mu ngei lo tampi tak om ta hi ei guai. Na mu na, zu khamkham ve ua zingsang nisuah thum hun in tho zo lo, nisuah la mu lo. Nitak lam nai thum pawl hong san le la i lu pen khai zo nawn lo i ciang a nitum la mu ngei lo. Nisuah la mu lo, nitum la mu lo, khangno kitam lo ta. Nu le pa la hong muang mahmah, hong suang mahmah, a yang nu le pa tha kheng zo ci khat ah, nu le pa te na, ne, dam maw khawi a, a khawi tawh hong san nawn lo hiang e. Kien pha ni, bang hang hiam, tuni in en ni. A le, Lai Siangthote en phot ding e. Late a lian 119, a neu 9-na ah, tangval khat in ama gamtatna a siangtho, a siangtho in bangci kep theih ding ahi hiam? Nangma thu zuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho en dih ni. Nungak tangval khat in ama gamtatna pen bangci in ah a nuntakna siangthosak thei ding ahi hiam? Tuni in ah i gamtatna zong in ah i nuntakna pen siangtho cih mawk pen brush khawng tawh, sapiang namtui khawng tawh kaih ding ngap cih tuak lo ahi ve. Pasian thu za in a gamtatna pen Pasian thu a zuihna tawh siangthosak thei ding hi. Tuni in ah i nuntaknate en pha ding hi, khangnote. Tangval khat, nungak khat in ah America gam ah hun khat lai in ah siavuante in ah bangci dia, thu khat bangci dia, tulti tan ah bawl ci ve. A bawlna ah bangci hiam cih leh, tua khangthak dingte, hong piang dingte pen bangci-in siangtho ding thei ding a, bangci-in a khangto in ah, bangci-in a hoih thei ding hiam ci-in ah a ngaihsut sut ciang ah bang siavuante in bang mu kei hiam, a tu a khawsiate le siavuante in ah nungak khat in ah a nin nei a kipan in ah a ta ding, a ta pen thu hi. Topa mai mah ding. Bang hangin i nuntaknate Topa thupha ngah ding. A mun a khuavakna lah Pasian la sa lah i kam dimdim a, aw luahlua. Khuazing tawm khat pai hi leng i ut ut in gamta. Tua bang tawh i nuntaknate Topa mai-ah maizum huai lo ding a hiam? Khangnote, a kua kua i Zomite kiang pan hi. Natna hoih lo zong tam ta hi. I Pasian thuzuihnate zong koi lai-ah tungsak ta hiam? Ama i gamtatna pen bang tawh siangthosak thei ding hiam? Topa thu za a zuihna tawh siangthosak thei ding hi. Tuni-in ah hih lai-a i sanggamte hih banga, bangci dia pumkhat suahna hong laknate uh nakpi takin ah enghuai in kei bang a za phial ka hi ve. Kei bang hun khat lai-in ah kei zong sia ka hi a, ka sia sepna ah si ka neih ciang kei zong a siangtho letthakna ka sang hi. Ahi zongin ah amau zah in ci mai ni, amau zah in ah ci mai ni, a khan a khan a na ci ci ciang ciang deihtakin ah sisi kaka in ah sem zo lo ka hih manin ah, sia biakinn sungah siampite i letthakna kilamdang lo napi in ah amau a zah in ah ka hi zo hi. Neih le lam zong kinei zo lo le bangci dia maw, khat ahih hangin ah kihi zo lo. A na a siangtho letthakna pen sang hi. A zong tuni-in amau zong sang hi. Thupha pen kilamdang lo mah hi. A zong ah kei pen Pasian nasem khat ka hih manin ah a hi ding mah hi. Ci phot mai ni. Ahi zongin ah tuni khangno tampi takte in ah mai-ah hih banga i lamlak hong lamlak thei ding, hih bangin ah ei Tuikhiang khua mahmah zong hih banga hong lamlak thei ding khangno hih bang neih pen ei Tuikhiang khua pen hampha ngiat hi hang. Tua in ah khangno hong pai laite in zing mah thai mah ciah kiteng ding, nu le pa a suak thei ding pen zong ngaihsun pha dih ni. Nu le pa kiangah tena, la hong kisa mah bangin ah tulai khangthak tena, a kiten a kipi vua le kuama thei lo in ah gawlkawm khong a kiteng ziau. Nidang lai hun khat lai ahih leh bang ci a nu le pa kiangah kikun ngeungeu in ah kidong ciatciat hi. Ci-in ah la i zak mah bangin ah tulai khangte bang hong tuan hi hiam? Ngaihsun pan Pasian thu a omte vive hi hang. Tua in ah i khangno lai pen na ut bangbang gamta un a ci ciangin ah, ut bangbang a ci ciangin ah Pasian thu ah lawp ding, petsuah ding, hanciam ding, kalsuan khia ding, i mukte, i hute, i ngaihsutna, i awte, i khut i khete, i mitte Topa in i ut bangbang in ah zang khia ding a cihna hi. Thangzat gawp dingin a cih hi lo ahi ve. Mate. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah hih bang nuntaknate Topa mai-ah etlawmin lamtui hi. Pasian ei Zomite in pen thupha kideih mahmah hi ve. Thupha zong ngah mah hi ve. Thupha zong a nget dan zong siam ngiat hi ve. Sia, thupha bang ngen leng pen bel a automatic khat zong a awk bang pen awk pen lo. De, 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 sa a bata khah thei ve. Zong ngah mahmah hi ve. Nget cih taka ngen ai ha a zat siam lo, ken zo lo. Zomite pen a nget bek siam in ah nuntakpih lo. Tua ahih manin ah khang nih khang thum hau ding kim zo lo. Bang hang? Topa zahtak ngiat lo. Topa tungpa a thupha bek deih, amah deih lo. Topa thupha, Topa ngiat deih lo zong ah Topa kiang pan thupha bekbek ngen ahih manin ah lungdam la ko ngei mel lo. Topa tungah thupha la bawl ngei khol lo. Ahi zongin ah thupha pen nget siam mahmah bilbel hi ve. Tua ahih manin ah eite in bang hangin ah Zomi a kici peuhmah khang nih khang thum hau zong ding in zawh lohna pen Topa zahtak lo hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah hih Topa zahtakna i cih pen bang hiam? Ama i deihna bang zui a, a thu za a deihna bang a zuite in ah thupha ngah ding hi ci-in ah Salam 113 ah i mu. Tuate khang i et ciangin ah thupha ngah dingte ci-in ah na en a, bang ci a, en un, thupha a cih pen a ngah dingte pen, thupha a ngah dingte pen ka thu za a, ka thu piak a zuite, a za a zuite in ah thupha ngah ding hi. Ama innkuan sungah ci ve maw, a zi pen lenggah a pha mahmah lenggui bang ding a, i zite khawng lenggui bang a gah pha mahmah ding kideih nawn pha lo maw kai ve. Tawmtawm bek sang singsiang ding kideih pia. Tampi gah le pen vak zo kei kha ding ci pah pia. Zong zong song nawi le lang e kici maw. Nih le thum bang sang kah pian ciang a bel haksa sa maw ki ve. Tua ciang a Lai Siangtho in ah a zi pen a gah pha mahmah lenggui bang ding a, a tate pen sabuai kim ah bang tawh kibang ding ci a, Olive dawng hi lel, olive no dawng hi lel bang ding uh hi. Amaute in a nget bangbang uh Topa in pia ding hi. Amaute i sep thaman, a khut a sep thaman uh Topa amaute a ne ding uh hi. Zomite in i sep nawn pha lo maw kai ve. Laisen khawng kitung kine zaw pian ta lo hiam na guai. Bai buh khawng, Kawl buh khawng kine zaw pian. I khut tawh i sepsa pen kim mi sapa hi cin. Mi aute khut sungah bung 50 bang i khawhkhiat le bung 100 bang kibang mawk in maw. I khawhsa eima khut tung pan a piang bang kitam nek nawn lo mawk a ve. Thupha ngah pha nawn lo mawk i ve. Ina tuni ina bang ci. Eite ina Topa thu zan a piang ina a thupiak bang zui zo lo, zui nuam lo. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-in ah a thu a i zak leh kei hong it hong ngaite in ah ka thu zan a zuite in ah kei hong it hi na ci. Tua in ah ama thu le a late zui bek a ngah a za bek hi lo in ah a zui zo ngiat hi. A nuntakpih ding. Tuni a hih lai-a hong kite nupa kum khat suahna a la i sanggamte pen ei Tuikhiang khua khangnote limlim le nu le pate in ah ngaihsun pha ding hi a. I tate limlim zong pen bangci nuntakpih ding. Hih bang nuntakna pen i tate a kingai khat i theih leh khen ngei lo ding. I tate koici-in ah Pasian thu tawh kiteng thei ding, bangci-in ah api ding, bangci-in ah tawsawn ding, koici-in ah sacrament thu ngah thei ding, koici leng ah a siangtho letthatna tawh nungta thei ding a, Pasian thu tawh kidiahtu suak thei ding. Tuni-in ah na innkuan sung na lamzia pen a pat pan a man kia leh ni khat ni ciang na innkuan sung kip lo ding hi. Innkuan i lamna pen i kitenna pan, nupa kitenna pan innkuan a kilam hi. Eden huan panin ah innkuan kipan hi. Tuni-in ah nang le kei innkuan kilamnate en pha dih ni. Eden huan a innkuan kilamna pen koici dan ahi hiam? Pasian in a bawlna pan ah nu le pa a bawlna pan innkuan kilam hi. Ahi zongin ah tua lai-ah amaute in ah bangci Topa in ah nawh tawntung nuntak nopsakna khempeuh gah le a nek theih tuamtuamte a piak kawmkal ah a lai-ah thukham khat koih hi. Mi kam khat in ah Pasian pen a gilo mahmah Pasian hi maw mate. A lai-ah tua thukham singkung khat a na koih sese, koih kei lel le hi veve ci ve. Hi mah ai ve. A koih sese bel a gilo ngiat a ve Pasian. Koih kei lel le amah zong khial lo ding. Ai a, bang hangin koih? A koihna a hang khat om ai ve. Hih thukham a pian ma-in mawhna om khin cih pen i tel bek kisam ai ve. Hih Eden huan ah thukham singkung a kibawl ma-in ah mawhna om khin ahih man hi. Bang mawhna om? Koi lai pan mawhna kipan? Vantungah gal kidona om. Vantungah gal kidona om in tua vantungah Lucifer in ah gal kidona om ciangin ah tua Lucifer in ah vantungah bawlciatna bang ci dia, langpanna mawhna hong bawl ciangin ah leitungah tua Lucifer na om khin ahih manin ah tua Lucifer ahi mawhna na om khin ahih manin ah tua hangin tua Lucifer pen a pelh theih nadingun Topa in ah mawhna a pelh theih nadingin ah thukham a na koih hi. Tua hi kei leh tua thukham singkung kikoih lo hi. Thukham a pian ma pekin mawhna om khin hi na ci hawm ah. Tua hi a tuni-in ah tua hangin ah Pasian mawhsak ding lo a. Tuni-in ah Adam le Evi te in ah mawhna khialhna a bawlna hang a nupa kikal bang ahi a, kitelkhialhna, kihazatna, khat le khat kimawhsakna, khat le khat tungah bangci dia, mawhna kisonna a tuamtuamte hong piang hi. Kilem lohnate hong piang hi. Ahi zongin ah tuni-in ah innkuan kilamna leuleu koi lai pan hong piang khia leuleu hiam cih leh koi lai pan hong piang? Joseph le Mary te tung pan ah hong piang hi. Joseph le Mary i et ciangin ah Joseph pen David suan hi a, Mary pen a neu a kipan in ah tagah ci mai, tagah ci mai ding maw, amah bek ta a nei uh Joachim le Anna te ta hi in ah, amah pen Pasian a zahtak mahmah sung pan piang in ah, David suan mah hi. Amah pen khat bek piang ahih manin ah Pasian amah a suahkhiat phet in ah bangci siampite kiangah kikoih ngiat hi. Tua nu pen Mary pen piang siampite kiangah kikemsak ngiat in ah, a kum a cin ciang a behte uh kikum hi. A behte uh kikum in ah hih Mary Maria pen kum cing ta, pasal nei thei ta ahih manin bangbang hi leh a pasal ding pen ei Judah David suan panin ah i vaihawm kul ding hi, ci-in ah hong kikum in ah, David suan tangval khempeuh a ciangkhut uh la hi. Ciangkhut hong lasak, hong laksak bangin ah, a ciangkhut uh pen Pasian tau tungah, altar tungah koih mang uh hi. Zan khat in ah siampite in ah concrete kici in ah, takapeih in ah thu ngen uh hi. Hih lai-ah Mary, Maria i pasal ding penpen a, na ciangkhut tu zanin hong sia len la, hong pak ding hi, ci-in ah thu a nget uh ciangin ah, a zing ciangin ah a et uh leh bangci, Joseph ciangkhut pen sel ngiatin hong pak khin uh hi. A pak ciangin ah, tua ciangin ah a beh phungten Joseph a dingin Maria pen zuthawl pia hi. A piak khit ciangin ah vantungmi in ah bangci, vantungmi sawltak lianpenpa Gabriel in Pa Tonu Maria pen thu a zaksakna hong om ta hi. A ciangin ah hih lai-ah bang om a hiam cih leh, hih nupate pen Topa Jesu a suah dong, Topa Jesu tawh a omkhop dong, a sih dongun nupa bangin ah innkuan khat a om hangin ah si le sa ah kipawl lo hi. Tua pen amau in ah Tonu Maria in ah bangci a, Topa Jesu pen zawlta hi lo cih pen ei Khristian khempeuh i thei hi. Pasian thu Kha Siangtho tawh a suak ahi. Tua in ah Evi le Adam hangin mawhna om a, hong piang kik ahi. Adam nunung ahi Topa Jesu le Mary hangin ah vantung gam nopsakna kongkhak kihong hi. Tua in ah tuni-in innkuan kilamdan Kha Siangtho pan ah vantung sawltakte tawh kipawl khawmin, vantung a om mite tawh, mi siangthote le Topa tawh, siampite le bangci a, pawlpi mite le mimal a kuamah peuhte mai-ah Topa tawh deihna bangin ah i nuntak khop ciangin ah, tua nuntak khopna in ah vantung gam hong tong zo hi. Hell khua kongkhakte pen kikhakcip in ah vantung gam kong pen kihonna suak hi. Tuni-in ah inn hih lai-ah nupate in zong Pasian mai, pawlpi mai le siampite mai-ah tua bangin kiletthatnate, nuntakna hong bawlna un ah innkuan kipatna hi a, nuntakna kongkhak a honna uh ahi hi. Tua in ah hih pen bangzah tawh hampha uh a hiam? Nute pate, khangnote aw, i tate pen hih bangah a ding zo ding. I khangnote pen a mawk vakvai ding, nu le pa khawng a mawk zat ding, ut le nuam ah a nungta dingah ngaihsun kei ni. Tua dingin ah koih kei ta peuh ni. Ahih theih zahzah in ah hih ka tanu pen, hih ka tanu tapa pen ci-in ah a kisim nuntakna uh ngaihsun in, bang hiam khat a om a leh ngaihsun vilvel in ah bangci leh hih Pasian thu ah tawsawn zo ding a, bangci leh a siangtho nuntakna tawh nupa suaksak zo ding ka hiam cih pen vantung kongkhak a hon theih nading uh tawhtangpi khat ahi hi. Tua pen ei nu le pa'n tavuan lianpi deih hi. Bang hang, tate tungah Pasian i kusalete i hi hi. Tua in ah tua lai-ah i dinmun pen i let zawh kei leh ni khat ni ciang na talent hong kisik ding hi. Ta na neih zahzah na talent, na gam lian pen hong hi ding a, na tate Topa mai-ah na tut zawh kei leh nang pen tavuan ci lo na hi ding hi. Tua ahih manin ah ni khat ni ciangin ah Topa mai-ah na khut buak a tun ding sangin midang kiangah na pai zo kei zongin na innkuan sung na tate pen Topa mai-ah na tut zawh nadingin tuni-in hih lai-ah Pa Thangte khawng ahi zongin ah, a numei lam ahi zongin, a pasal lam nu le pate zongin, a sanggam unaute zongin ah, hih bangin ah nu le pate tavuan ci takin ah Pasian mai-ah ni khat ni ciangin ah a tun uh ciang, Topa mai-ah thukhenna thuak uh ciangin ah a talent uh, a tate uh tungah tavuan cina pen Topa mai-ah a tawi ding uh gam lian mahmah suak ding hi. Tuni-in ah ei Tuikhiang khua om nu le pate in zong i tate zau khah loin, tuni-a hih banga letthatna a sang ta nu le pate ette in ah a thak nuntakna i neih theih nading hanciam mahmah ni. Mi khat peuh a nuntakna bangci siangthosak thei ding a hiam? Amah in ah Pasian thu a zuihna le a zakna le a zuihna tawh a nuntakna siangthosak thei ding hi. Tuni-in ah mimal khat ciat ah i simna le i zakna Lai Siangthote nuntakpih ngiat a, i nuntaknate Topa lamah kihei ngiat a, tuni bang kei bang ka lungsim ka lu bang khang kei liang a ve. Lungkim lua, lungdam lua, hih zah ciangah Topa mai-ah hih bangah maw, Topa mai-ah tuuno zipina pawi pen vantung gamah a tun ding uh leh zipina kitenna vantung gam mopawi pen hih leitung mahmah ah a malek uh hi a maw ci-in ah, kha mi tawh ka muh ciangin ah ka lungsim khat nuam lua kisa lah. Ka dah bang ciang ka mut thu bang om kei nuam diang hi. Vantung gam lim la in tuni-in ah hih bangah hong om uh ciangin ah tuni-in amaute vantung inn lim ah a dingding ta hi tham lo. Pen ah tuni nang le kei zong tua dinmun ah a dingding Topa in mimal khat ciat thupha pia kik ciat ta hen. Nakpi takin i tate, i khangnote mahmah zong nakpi takin Topa lamah kilamlen kik in ah Topa kiangah i kithei kik theih nadingin ah mimal khat ciat Topa Pasian kiangah thungetna ahi zongin ki-apna mahmah tawh kalsuan ding hi hang. Tua hi kei leh Topa dan pen i thuak pen hi. Topa hehna pen i thuak hi zong hi. Tua lai panin ah i nuntak kik theih nading Topa dingin ah i vaihawmnate le Topa kiang i kipiakkhiatnate pen taksuah in Topa kiangah a kam bek tawh hi lo in ah i gamtatna ngiat tawh a nuntakpih mite khuavak a lak zo gospel i paina hihte ahi ngiat hi. Kei bang bel tutung pen khansang ngiate lamdang sa lua. Aw, Topa siampipa in ah thu hong kisita deih taka bangci dia hong nakpi takin ah khansang. Hih thu ciang bangah a khatveina bang ahi ding ka ngaihsut. Tua manin ah mailamah i nuntaknate, mailamah i bang nuntaknate le i bang ngaihsutnate pen, tua in zong cih huai ahih manin ah i gennate a takin taksuah ahih manin mailamah hih bang nuntaknate, nute pate aw, thusim takpi ni, nuntakpih ngiat ni. Mimal khat ciat in ah i thuzuihnate pen i kam bek tawh lampihpih dianpihpih kei zaw ni. A thu a la tel loin Halleluiah khawng ci kei zaw ni in ah i Khristian nuntakna pen mualsuahpih ngiat ding hi hang. I nisim nuntakna tawh Topa pen belin zui ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah eite kikhel hun hi. Eite in Topa nung i zuih hun ngiat hi. Lawmte in ah a gen theih mah bang bang ni ci leh, zi kei bel maw, zi ka neih leh zi nei veve bel numei mah deih ung a cih dan a, Pasian i zuih leh mate vantung gam tunpih ngiat ding mah in ah kam bek tawh hi lo ding, a thu bek tawh hi lo ding. I nisim nuntakna in ah Topa mai-ah teci hoih mate nuntakna pha mite mai-ah khuavak a lak dingin ah hanciam ni ci-in ah tuni-in ah khangnote zongin, nu le pate zongin tuni-a eite mai-ah hong kiletthak ahi pumkhat suah nang la, Kaitawng le Dimno tuni-in a nakpi takin ah pakta in ah amaute zong mimal khat ciat in ah eng ngiat a, a nung a zui thei dingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha pia kim ciat ta hen. Lungdam takin lungdam hi. Kei ka lungdam takpi tutung maw. Tua ahih manin ah no zong a lungdam dingin hong tuat ing. Mailam ah zong Topa in ah hih lungdamna pen vantung gam dongah hong tunpih ding hi ci-in ah khangnote mahmah zong mailam ah hong khangno ngiat ding hi ci-in ah ka lamen hi. Tua ahih manin ah mimal khat ciat in ah i nuntakna pen a siangthosak ngiat ding, i nuntakna pen Topa thu tawh a sawpsiang ngiat ding, Topa thu ah kigiah zo ngiat dingin ah amaute hong lamlahna sungah ama a zom thei dingin ei tui khiang khuang ngiat Topa in ah mimal lungtang khat ciat sungah hong tu hen la, thupha pia hen la, i nisim nuntakna in ah i khuaitu, i pawlpi, i gam, i lei, i minamte mahmah ei kiang pan ah a lamsang dingin ah Topa in ah a thakin ah thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi.